Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ те асамлӑ уяв ҫывхарать. Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ май кашниех ҫурта е хваттере илемлетет. Юлашки вӑхӑтра пӳрт умне капӑрлатасси те йӑлана кӗчӗ. Шупашкар районӗнчи Шӑнкас ялӗнчи Николай Иванов чылай ҫул ҫурт таврашне хӑтлӑх кӗртет. Тӑвайкки, чӑрӑш, ҫулталӑк палли хунарсем тӗрлӗ кӳлепе вырнаҫтарнӑ кунта. Николай Иванов тунӑ тӑвайккинчен шкултан таврӑнакан ачасем иртсе кайма пултараймарӗҫ. Вӑл вӗсене кашнинчех йыхравлать. Чун каниччен ярӑнмасӑр ачасем киле каймаҫҫӗ. Шӑнса кайсан ӑшӑнмашкӑн тӑвайкки айӗнче пӗчӗк пӳлӗм те пур. Николай Ивановича асамҫӑпа танлаштарма пулать. Кӳлепесене вӑл ҫӗрле ӑсталать. Каҫпа никам та курмасть. Кун ҫутипе вара ҫӗнӗ теттесемпе ял-йыш та савӑнать. Хитре пулмашкӑн тӑватпӑр ҫавӑн пек, чтоб ҫынсем савӑнччӑр тетпӗр, хамӑр ӗҫе пӑхса савӑнатпӑр. Новый годра все-таки окошкаран пӑхатпӑр, тулта тухатпӑр кунта. Тулта та ташлаҫҫӗ кунта Новый годра пин. Ятарлӑ ҫар операци пынипе кӑҫал капӑрлатас мар тенӗ малтан Николай Иванович. Ҫапах та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче те Ҫӗнӗ ҫула уявланине пӗлсен шухӑша улӑштарнӑ вӑл. Чи малтанах ҫитес ҫулӑн паллине, кролика, калӑпланӑ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче палӑртнӑ телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ кӳлепе, ашшӗпе амӑшӗ тата виҫӗ ывӑлӗ. Первая тӳрӗ лартрӑмӑр фигурӑсене, пысӑккисене. Тепӗр кунне тухрӑмӑр та ирхине пирӗн пӗр фигура тӳннӗ. Ну, чалӑшнӑ, короче, пуҫне хунӑ ашшӗ ҫине, наверное, старикки ҫине. Мӗнле кӳлепене ӑсталассине кӑмӑл-туйӑмран килет. Кашнинех чуна парса тӑвать вӑл. Кӳршисем те пулӑшаҫҫӗ. Картишри юра ӑҫта турттарасси ыйту ҫук ялта. Пурне те Николай Иванов патне кӳрсе килеҫҫӗ. Хӳтӗлетме юратап питӗ чӗмӗк. Вот ним те тӑваймасть чуна. Постоянно ман хӳтӗлетес килет, мӗн те пулсан тӑвас килет. Хӗл пуҫланчӗ кӑна-ха. Эппин, Шӑнкас ялӗнчи Николай Иванов ҫурчӗ умӗнче тата тӗрлӗ кӳлепесем ҫӗкленӗҫ.